félicite, grand courage et l'Union africaine de soutien. Merci. Mon cher frère, ça va bien? Bonsoir, mesdames. Apparemment, on est en activité. Oui, absolument. Et on prend très au sérieux la mission que vous êtes confiée. Ça nous réconforte. Alors, on va bien comprendre en quoi consiste l'activité à laquelle vous vous livrez à l'instant même. Et merci de la visite. Ça y est, les bienvenus. Avec votre autorisation. Oui, allez-y. Voilà. Vous allez prendre la présidente. Pour bien écouter. Donc, vous êtes ici au niveau du COSEF, c'est le comité d'orientation, qui pour suivre l'évolution de la situation du début jusqu'à la fin des élections en rapport avec le genre. Et l'équipe est composée de personnalités nigériennes et vénies d'ailleurs. Nous épaulons, nous avons parmi nous nos amis de la Côte d'Ivoire et de la Mauritanie qui ont de l'expérience en la matière. En tout cas, notre principal objectif ici, c'est de faire en sorte qu'on puisse mesurer à sa juste valeur la participation de la femme à tous les niveaux et tous les échelons du processus électoral. Et nous sommes en train de faire un travail avec les gens du terrain. Et nous sommes en train de voir qu'est-ce qui se passe. Le premier constat qui a été fait, c'est que, par exemple, au niveau des bureaux de vote, tant au niveau des délégués qu'au niveau des secrétariats et autres, il n'y a pas tellement de femmes. C'est vraiment un peu déplorable et il faut le relever. Nous avons aussi constaté au niveau même de la participation des femmes à un certain moment de la journée une faible affluence des femmes due peut-être à certaines raisons que nous ne pouvons pas maîtriser séances tenantes. Et nous avons constaté aussi des incidents liés spécifiquement aux femmes, par exemple des séances directes de sensibilisation et de corruption avec des images à l'appui. Et nous avons eu à le relever dans quelques parties certaines régions du Niger. L'un dans l'autre, on a fait le point et on a constaté qu'en tout cas, jusqu'à partir de 13 h, l'affluence en termes de participation féminine n'est pas à la hauteur de nos espérances. Et on pense que le tir a été rectifié à partir de cet instant parce que maintenant, c'est les heures déterminantes pour aller voter, surtout pour ceux qui étaient femmes. Et on s'était dit qu'on va voir à partir de ce qui va se passer d'ici 16 h si nos objectifs escomptés peuvent être atteints. Et l'un dans l'autre, nous sommes dans la dynamique de vouloir poursuivre cette activité avec l'appui de tous et de chacun et des partenaires qui voudront bien nous accompagner, parce qu'il a été constaté qu'il y a certaines insuffisances qu'on pouvait corriger, qu'on devrait corriger, mais l'un dans l'autre, c'est toujours un plus pour la femme, puisque le constat a été déjà dégagé. Les solutions, on peut les trouver ensemble avec votre accompagnement. Et donc, nous avons fait déjà un premier communiqué pour donner la situation à mi-parcours. Et la deuxième étape va se faire incessamment à partir de 16h04, qui va pouvoir donner la situation à cette date précise. Donc, je voudrais présenter aussi l'équipe. L'équipe est composée de, je dis notre ami de la partie de la Mauritanie qui a l'expérience en la matière. Et moi, je suis Mme Garam Maïmouna, je suis la coordinatrice de la coalition nationale des femmes pour la circonstance Arwanep, le prix de la CEDEAO. Et nous sommes accompagnés par des membres du réseau des femmes ministres et parlementaires. Nous sommes accompagnés par des experts de genre, espérons des périodes expérimentées en la matière qui vont pouvoir nous aider et être vraiment éminemment utiles à notre cause. Donc, on voudra savoir aussi de qui il s'agit pour que le partenariat démarre à partir de cet instant. Vous êtes les bienvenus avec nous et nous allons se présenter. Si vous avez des questions, on va pouvoir se présenter. Allez-y, présentez. Monsieur le Premier ministre, bonjour. Moi, c'est Dieba. Non seulement c'est ma soeur, c'est ma collègue, on a fait le gouvernement ensemble, et vous avez l'une des plus grandes dames de Mauritanie, vous êtes gâtés. Allez-y, madame la ministre, je vous écoute. Monsieur le Premier ministre, merci, honoré. Et heureux de vous retrouver à Niamey.
donc, comme l'ont dit les sœurs, j'ai été sollicité par Wanet pour venir en appui à nos sœurs de Niger sur ce projet PUR CEDEAO Wanet. Donc, ils m'ont sollicité pour partager avec eux les expériences que nous avons pu acquérir grâce à notre organisation commune, l'Union africaine et d'autres organisations. Donc, je suis là aujourd'hui pour ça. Je suis remercié. Merci beaucoup. On va honorer de vous rencontrer ici au Niger. Ah, on est très liés. C'est un honneur pour moi et un privilège à la fois. Et c'est une grande dame de chez nous, au sens traditionnel, au sens moderne et dans l'engagement politique. Elle a toujours été une dame exemplaire. Ce n'est pas pour la flatter, je suis désolé, mais c'est la réalité. Continuez, madame, je vous écoute. Je suis Marguerite Yori-Bicone. Je suis commissaire centrale à la commission électorale de Côte d'Ivoire. Et je suis présidente du conseil d'administration de Wanet en Côte d'Ivoire. Et le COSEP, qui est le centre coordonné d'observation de la sécurité électorale des femmes, qui est mis en œuvre par Wanet au niveau régional dans plusieurs pays, a démarré en Côte d'Ivoire avec les dernières élections, puis au Burkina et au Niger. Donc j'ai été sollicitée pour venir faire partie de cette chambre de décision des femmes éminentes du Niger. C'est une belle expérience pour nous, de pouvoir partager ce que nous faisons aussi dans nos pays et de nous serrer les coudes. C'est ça l'Afrique. Et nous, toutes les femmes en Afrique ont le même problème. Et la participation politique au niveau des élections est la même. Et donc c'est ce que nous constatons. Donc, nous sommes là pour un appui. Moi, c'est Madame Absila Salibana. Je suis sociologue. Actuellement, je suis à la DDS, chargée d'enseignement à la DDS Niamey 1. Merci, bonjour et bienvenue. Et c'est Madame Ibo Fouré-Ratou Issoufou. Je suis la secrétaire exécutive de l'Observatoire national pour la promotion du genre. C'est une structure de veille dans l'air, de suivi et d'évaluation sur les questions genre au Niger. Merci. Bonsoir et merci, soyez les bienvenus. Moi, c'est Madame Moumou Aminata, je suis membre du réseau des familles de santé parlementaire. Bonsoir. Et moi, c'est Dr Sani Issa. Je suis expert en genre. Je suis partenaire technique de Wanet Niger. Donc, dans ce cadre, Wanet a sollicité pour venir contribuer aux activités de ce centre d'observation pour la sécurité électorale des femmes en Niger. Merci. Et à travers vous, à toutes les femmes du Niger, parce que nous avons constaté aujourd'hui, ce matin, en parcourant les bureaux de vote, qu'elles étaient présentes. Elles étaient présentes comme chef de bureau de vote. Elles étaient présentes comme représentantes des partis politiques. Elles étaient présentes pour voter. C'est extrêmement important. Et l'Union africaine encourage cet engagement de la femme africaine. Parce qu'en fait, comme dit l'adage du Chinois en Afrique, ce que la femme veut, Dieu le veut. Donc c'est elle qui va former les générations futures, c'est elle qui va former ces jeunes garçons, femmes à être des hommes responsables, et c'est elle qui va contribuer à l'ancrage de la démocratie. C'est une culture, la démocratie. C'est des valeurs qu'il faut inculquer. Et c'est ce que fait la femme africaine à travers ce que nous avons vu chez nous. Et la preuve, chez nous en Afrique de façon générale, et je parle de mon pays sous le contrôle de ma sœur Dieba, c'est que les femmes sont présentes. Chez nous, elles se sont parfois présentées à l'élection présidentielle. C'est dire que sans la femme, rien ne peut se faire. Une démocratie qui n'implique pas la femme, elle est boiteuse. Et nous voulons que la démocratie africaine puisse tenir debout sur ses deux pieds.
Et là, au niveau du Niger, nous sommes rassurés qu'on est sur la bonne voie. Nous vous félicitons, nous vous encourageons et nous vous disons que vous êtes sur la bonne voie. Et je suis heureux d'avoir vu ces grandes dames suffisamment responsables et qui prennent à bras le corps le devenir de leur pays. Merci encore pour ce travail. Et j'estime que le Niger ne fera que gagner en plus avec l'aide de grandes responsables que vous êtes. Et je vous remercie. Avec votre autorisation, nous allons...